Tuzan caan tiang caan ṭha caan sunglawi kan pe ṭhan tu kan Pathian hmasa bik ah min thiang thangṭhat ko seh. Thawngṭha bia ngai dingin tlangthiang a rak chuaktu fanu fapa nan dihlak cungah taksa thinlung thlarau damnak thluachuah thar Bawipa nih in pe ko hna seh. Follow up program ah Bawipa thlacamnak kha kan cawn dingmi si i vancung khua ummi kan pa na min thiang cu upat si ko seh ti kha zahan zan le tuzing ah kan chim cang i tuzan lawng ah rami kan um pah len lai nain a van kir hnawh awk a ṭha lai lo i a tlawmpal te tu herh si le ka van chim te lai i tuzan ah na pennak tlung cang ko seh ti kha kan hrawm ding mi si lai i kan dihlak tein rel ṭi hna usih law kan hun van ka zul law Mathai dal ruk caang kua. Cucaah hi bantuk hin thla nan cam awk a si. Vancung khua i ummi kan Pa, na min thiang cu upat si ko seh. Na pennak cu rung tlung ko seh. Na pennak rung tlung ko seh ti kha tuzan ah kan hrawm dingmi si lai. Pakhat te van rel ṭhan lai i Mathai dal 33 cang 33 nak ka rel lai. Jesuh nih tahchunhnak bia a dang a chimh hna. Vancung pennak cu thilnu he ai lo. Cu thilnu cu nu pakhat nih aa lak i changvut rel khat chungah a phulhmi nih cun changvut cu a ning piin a thawhter tiah a ti. Vancung pennak cu thilnu he aa lo. Cu thilnu cu Pathian nih aa lak mi cu pakhat nih aa lak i changvut rel khat chungah a phulhmi nih cun changvut cu a ning pin a thawhter tiah a ti. A bia thluachuah cangmi thar kan rel ṭhan tikah kan dihlak ca Bawipa nih a thar in thlaw kan chuahpiak ṭhan seh. Na pennak rung tlung ko seh ti si lai. I vancung pennak timi le Pathian pennak timi hi ai khat tiah a zummi an um i ai khat lo ai dang ko tiah a zummi an um i vancung pennak timi cu vancung ah Pathian a um i vancung pennak timi cu zumtu hna nih kan hei thi tik lawngah khin vancung ah kan co lai tiah timi an um i Pathian pennak timi Israel mi caah a si. Cucaah cun Israel mi hna nih Pathian pennak cu vawlei ah an co lai caah atu i kan chimmi Bawipa thlacamnak zong hi kannih Jentail mi nih cam a herh lo tiah doctrine pakhat zong a um i Pathian pennak le vancung pennak he aa khat bak lo tiah a timi an um. Ai khat bak ko a timi an um ve. Ai khat bak ko tiah a timi lakah keimah hi pumpak in ai tel ve mi ka si. Zei ruang ah dah ai khat kan ti khawh timi te tawite ka van chim ta lai i pennak si theih har deuh lai caah khan van fianter ta hau lai i. Zeicahtiah cun Mathai hi Judah mi hna sinah ca a ṭialtu si i Mathai nih hin target ai chiahmi cu zeidah si tiah cun Judah mi hna kha si. Judah mi hna sinah zei hi dah hngalhter a duh bik tiah cun Judah mi hna nih kan siangpahrang a si lo tiah nan ti i vailam i nan khenh chihmi Jesuh hi Biakam hlun lio ah Pathian nih kan pek hna lai tiah bia a rak in kamh hna mi kha a si. Nan siangpahrang hrim hrim a si. Cucaah a hrinsornak zongah David fapa David hrinsor in ai thawkmi a si tiah a chim caah Matthai cu a hramthawknak bakin Jesuh thawhkehnak kha ci le kawr kha van chim colh lai. Adam in a thawk lai a chuahnak bak kha David ci le kawr a sinak khan a van chim A donghnak ah Joseph hin a dong lai. Cucu zei ruangah dah Mathai nih hin a hram thok te bak hin a chuahkehnak ci le kawr zong hi a chim tiah cun Judah mi hna nan siangpahrang hrimhrim a si ti hmelchunhnak caah a langhter duhmi si. I Luke kan timi le Marka kan timi te hna nih hin cun zeidang pi kha annih cu Judah mi hna kha target ah an chiahmi si lo caah Luke catialtu hi Dr. Luke a si i Gentile minung a si. Gentile minung a si caah anih nih cun zeidah target ah a chiah tiah cun Jesuh Khrih hi Judah mi ca lawng zongah si lo i Gentile mi hna ca zongah a si i a zummi hna ca paoh ah siangpahrang a si ti kha chim duhmi a si. Cucaah cun Luke nih cun a chuahkehnak kha a biapi a chia lo. Mark nih hin zeidah a bek target ah ai chia tiah cun Jesuh cu khuaruahhar tuahtu Pathian a si ti kha target a chiah caah Mark cu a chuahkehnak a dawi lo, a zeizong a ṭial lo, khuachia ṭhawlnak thok colh ko la. Cucaah Bible ca hi fian a hau i ka van langhter duhmi te cu Mathai hi a relnak a symbol hi chiandeih si. Mathai hmelchunhnak hi. Johan hmelchunhnak hi muvanlai a si. Zei ruangah a ṭhawngmi Pathian a si i vawlei ser hlan a um ti kha Johan nih thok i Luke nih hin Mark nih hin zeidah a langhter cun Mark hi caw a si hmanthlaknak hi. Zeicahtiah caw cu Biakam hlun lio ah mi sual thlahtu raithawinak an hman lawng si loin caw cu sal rian a ṭuanmi si. Cucaah Jesuh Khrih nih nangmah le keimah ai dirhmun bakin sal sinak kha ai lak i vailam tah cung thihnak tiang a zulhnak hmelchunhnak a si caah Marka dal hra 45 nak ahcun mi fapa hmanh hi retmi si dingah ka ra lo. Nanmah rian an ṭuanpiaktu ding caw nun caw in a rami ka si i caw rawl kuang ah chuakmi ka si ti kha a langhtermi si. Bible hi rel sawsawh zong si lo. Thlarau biathli a si caah kha bantuk te te kan theih ta hau i ka van langhter duhmi cu Mathai nih na fian khawh nakhnga vancung pennak le Pathian pennak ai khat ko tiah langhnak cu zei ah dah si tiah cun Mathai nih thlaici vorhtu bianabia a chim ahcun vancung pennak a ti lai. Zei ruangah tuzing ah ka chim cang Judah mi hna nih cun Pathian hi a thianghlim tuk i a min hi an chim ngam bak lo. Pathian ti van chim cu an caah cun kawl ka chim ahcun a yaing tuk. Zeicah an nawlbia hrimhrim ah na Pathian min kha a sawsawh na chim lai lo ti um caah an ṭihzah tuk i a min hmanh kha Abraham Pathian, Isak Pathian, Jakob Pathian ti lawng si. Cucaah Pathian pennak ti kha Mathai nih Pathian pennak ti a ṭial ahcun careltu ding Judah mi hna caah a yaing tuk cang. Cucaah vancung ah cun hodah um ti an hngalh? Pathian a um ti an hngalh caah Pathian pennak ti hmang loin vancung pennak ti a hman. Luke nih cun Pathian pennak hman ko lai. Zeicah velngeihnak caan a on cang hnu ahcun Jentail mi kan ca i velngeihnak caan a on hnu ahcun Pathian cu Pathian ti cu chim hlah u, ka Pa ti auh khawh nawl kan nei. Hallelujah! Zanzan ka chim cang kha. Cucaah cun Luke Mathai nih vancung pennak sorry vancung pennak biathli tahchunhnak ah thlaici vorhtu bianabia a chim bakmi kha Luke nih a ṭial ṭhan tikah cun vancung pennak cu ti lo, Pathian pennak cu thlaici vorhtu pa he an i khat kha. An chim duhmi bia i khat maw? Khat. Zeidah ai dang? Pathian pennak timi le vancung pennak ti an biafang a hmanmi sawhsawh kha ai dangmi a si. Amah belte Judah mi hna nih vulei cungah kum thongkhat pennak bangah a tak in an lut lai i Judah mi Abraham le a tefa cu vulei Kanaan Pathian nih a kamh hna. Vulei Kanaan ah Pathian pennak, vancung pennak kum thongkhat an tinco lai. Nang le kei cu zumhnak in Abraham tefa kan si i vulei Kanaan kan panh lo i van Kanaan a panhmi kan si. Hallelujah! Pathian min thang ko seh. Cucaah cun na pennak tlung cang ko seh timi kha thla hi kan cam hrimhrim awk a si ti kha van chim ṭhan ka duhmi si. Le na pennak tlung cang ko seh tiah thla nan run cam lai a ti. Hihi hi thlacamnak hi Jesuh nih zei ruangah dah a chimh ve hna tiah cun tipil petu Johan nih hin a zultu pawl hi thlacamnak cawnpiak hna dawh a si. Zeitindah a cawnpiak hna ti kha Baibal ah lang a cawnpiak hna ti lawng kha si. Tipil petu Johan a zultu pawl nih thlacam thiam dawh an si. Zeicahtiah tipil petu Johan nih a cawnpiak hna i Jesuh zultu nih kha Jesuh nih a cawnpiak ve hna lo caah zei an ti tiah cun Johan vial nih cun zei an ti a zultu pawl kha thlacam ning a cawnpiak hna i nang nih na kan cawnpiak ve lo caah kan thiam lo ee an ti. Kan cawnpiak ve an ti le Jesuh nih thlacam timi sullam kan chim hna lai ti. Farasi mi hna bantukin si lo maw? Saupi zong cam duh hlah u ti. Nan nolh ci le nolh ci a bia kha va nolh lengmang fawn hlah u. Annih nih cun kan thlacam a sau ruangah Pathian nih a kan leh deuh lai ti an ruah e. I ralring u ti siap cu mu. Ti ve hlah u law. Nannih cu thla nan cam tikah kutka zong nan nulei hren khum ko lei nak khan zong va lut ko law. Bia daw daw le bia tluan ṭha ṭha zong hmang duh hlah u. Hi te hi va cam ko u. Vancung khuai ummi kan Pa, na min thiang cu upat si ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Na van ti lai. Vancung khua ummi kan Pa zan zan ka chim cang. Tuchun ah Pathian min thiang chiahnak an sinak kong ka chim cang. Na pennak tlung cang ko seh nan ti lai. Kan ram thlacam mi thlacam kan soi si loin Jesuh nih cam hlah u a timi thlacam hi kan nih nih kan uar tuk le pulpit i pastor cheukhat thlacam le bang hi cu kan thiam tuk le Pathian nih a va kan leh lo zongah khan a poi ti lo a tling kho tuk le Lairam ca thla kan hei cam i a hei tlin khawh ve ning dingdi par le chokhlei par tiang khin kan hei che thingkep par tiang khin a chung ummi saku le saphu hna an hna ngamnak nga hei ti tiang kan hei va fingtlang hi kan hrawh dih le tik a sau kha ka soi lo a nun tal nung sala ai ning a sau tung a nung tung lo aho ca dah that ngut hmang mi nan ca a tha thang hnih hrawng vuai te na rak hngil manh ve le a thatnak pakhat cu si ko zei khi si lo Falam i crusade ka tuah lio ah an pastor pakhat cu cam ve ko senior pension cang mi si thlacam thiam tak a hung dir i maw Pathian damnak na ka pek ca kai lawm ti khi a chim duhmi si damnak na ka pek ca kai lawm ti a chim hlan i a van vah veihnak ram a hei so ve ning cu maw Pathian muvan lai bangin Falam khuatlun ah ka thla ka phar i ka zam i thlanmual pali ka hmu hei ti cu pa thang khan thlanmual lam ah zumnak in ka hei fe na na kan ṭuanpi mi pa tor hang ro chu mi tla kum 30 le kum ruk ah a thi a thlang ah biak lian thang kum 22 thlang sinah biak lian kum 26 ti cu upa pa thi tla si cuang lo hmang e nauhak te te tla an thi ka hmu ti le mi kum 30 ah an thi 36 ah an thi mino te te an thi accident an um i thaisun kip sun i thi le emei ding tla an um i culai fangah kei kum 60 le kum ruk le ni 27 in hman ter ruangah ka lung awi ti kha si hei to hmanh u Bawipa na ka damter ca ka i lawm timi chim duah khan dong ho muvan lai bang cu a thla cu hei sam ta le hei vak ta ti khan khom kan van di le an timi cu kan pastor pa cu thlacam cu thiam nga a si ti kha si ko thiam a hau lo thiam lo bu te zongah Pathian fa sinak Khrih thlarau na co ahcun thiam lo bu tein ka pa na ti dau mi hi van lei nih an theih. Hallelujah. Na hal hlan in nan hal duhmi cu vancung khuami nan pa nih hngalh cang ti. Thiam tuk a hau lo. Na thiam tuah in Pathian ai thlak duh lo cu. Van bawmh ding zong khin um ti lo na thiam tuk. Hranhring nu thlacam an thiah le. Ka pi special thlacam kan in thi an ti la special cun ka cam thiam la lo ti. Kan nih biapit lamang cu kan bulletin hrimhrim ah khan special thlacam um cu. Ka khuaruah har kho tuk le. Special thlacam cu an thiah le bulletin ah min cun ṭial le kha ka pi special thlacam kan in thiah kha an ti la ah special cun ka cam thiam la lo ti la kan in thiah cang ngah lo na cam hau an ti. Ai phuhrung tuk ve lo hong dir le maw ka pa special thlacam in ka thiah le special cun ka van cam thiam bal lai lo le ka duh ning paoh hin ka cam ko la le a fimi Pathian na si. A hnu hmai hna ka palh sual ahcun nangmah nih van rem chun te ko ti cu. A rem chun khawh. Zumhnak i cam ahcun. Ka van chim duhmi te cu hiti tu hin thla rak cam u ti. Vancung khua i a ummi kan Pa, na min thiang cu upat si ko seh. Pa le fa i pehtlaihnak ding caah hin tuzan ah mithara in kan tam deuh ca ka van nolh ta lai. Pa le fa i pehtlaihnak ding ah hin zei tuah hmanh a hau lo. Ka pa fa ka sinak ding ah hin zeihmanh tuah hau lo. Ka pa nih a ka hrin ni in nihin ni tiang a fa ka si. Ka pa fa ka sinak hi ka pa chim ka ngaih ruangah ka pa fa ka si lo. Ka pa chim ka ngaih lo zongah a fa ka si. A lung ka awiter lo zongah a fa ka si. Zeitik tiang dah a fa ka si lai? Ka thih tiang a fa ka si lai. Ka pa fa ka sinak hi ka tuahsermi zong a si lo i kai hlawh ca zongah a si lo i ka pa hrinmi ka si caah ka pa fa ka si. Ka pa fa ka sinak hi zungzal a hmun lai. Pathian khi ka pa tiah hei au kho ding khin zeihmanh kan tuah zong herh lo i kan tuah khawhmi zong um fawn lo i Fapa Jesuh Khrih ah Adam ah sual i hrin cangmi vialte Jesuh nih kan sualnak cu a taksa in a phurh i vailam ah Adam i misual kan sinak a khenh chih lang ti lo dingin thlan ah a vui i a phum i Jesuh Khrih thisen nih pa lungthin i kan sual cia vialte a ṭawl dih hnu ah kan hngalh khawhnak hnga Baibal Cathiang na kan chimh rih i bawmtu Thiang Thlarau a kan pek i Adam i sual i hrinmi vialte thlan ah a phum cang caah Jesuh Khrih thawhṭhannak nun ah nangmah le keimah hi thlarau in hrinmi kan si caah Pathian cu thlarau a si i a thlarau a neitu paoh nih i phuhrunnak um lo tein Pathian khi ka pa kan ti khawh e. Hallelujah. Khakha zan zan ah ting ka chim cangmi kha si. Pathian thlarau le kan thlarau kha hmun khat ah ai fonh tikah Pathian cu Abba ka pa tiah a kan autertu cu Khrih thlarau cu a si. Cu Khrih thlarau a nei lomi cu amah ta an si ve lo. Cucaah cu Khrih thlarau a neimi hna cu tuchun ah ka chimmi cu Biakam Hlun ah cun Pathian nih a min chiahnak ding hmunhma bak hi a kawl i cu hmunhma cun biakinn a sakter hna i cu biakinn ah cun Pathian nih a min a chiah i a kilven i cuka hmun ah sual ngaihchin a kalmi paoh ka min in kawhmi ka mi hna nih kha an min in kawhmi ti si lo cu ka min in kawhmi an min in kawhmi ti cu zei ruangah dah a min a man ka min in kawhmi a min a chiahnak hmun ah ka min in kawhmi hna nih an lam ṭhalo khan mertak i ka min ka chiahnak hmun ah an rat i an sual an ngaihchih thla an cam ahcun an ram ka damter lai. Hallelujah. An sual ka ngaihthiam hna lai. Cu biakinn chiahnak cu a rawk i Jesuh nih hi biakinn hi ṭhet u law nithum ah ka sak lai a ti. A taksa in a thi i nithum i a thawh ṭhan hnu ah Pentecost ni ah a thlarau a kan pek ṭhan i Khrih thlarau a neimi paoh cu Pathian min chiahnak Pathian Thiang Thlarau biakinn kan si. Pathian min thang ko seh. Cu a min chiahnak hmun cu a kilven. A huhphenh. Zei in dah a umpi tiah cun Biakam Hlun ahcun Pathian hi biakinn ah puan biakinn chungah a khaan thumnak ah ṭhawnnak huham in um tawn. Nihin ni ah biakinn ah ṭhawnnak huham in um ti lo i Pentecost ni ah thlarau rak ngak u nan co ahcun thil ti khawh ṭhawnnak in nan khat lai. Hallelujah! Cu ṭhawnnak cu nan thlarau nih a tin co hnu ah zei a ti tiah cun na pennak tlung cang ko seh tiah thla na van cam lai. Pen timi cu uk timi he ai khat i na pennak tlung cang ko seh ti cu na uknak tling cang ko seh ti khan ai khat ko. Asi ahcun uknak kan fian khawhnak hnga a hram thok deuh ten seh ka van kir ta van ka zul ta law kan dihlak tein Pathian nih atu cu kanmah bantuk minung kan ser lai i kanmah muisam an keng lai i vulei hi an uk lai. Kha camping ka mi cu an theih lai i kan cawn caah Pathian muisam kan ken sorry Pathian bantuk kan sinak cu zei kan ti thlarau kan neih caah Pathian cu zei si thlarau Pathian muisam Pathian i meih cu ahodah si tiah cun Jesuh Khrih minung kan ser lai i kanmah bantukin thlarau an nei lai i kanmah muisam an keng lai i zei an tuah lai ti let them dominion the earth kha rian a fial hmasa bik mi zei a sem ngawh chan bik cu kanmah muisam an keng lai vulei hi an uk lai kan uk lai ti maw an uk lai ti an uk lai zei ruangah vancung pennak vancung uknak kha Pathian nih Eden dum ah chiah ṭhan van ah cun Pathian nih a uk vulei ah a ṭhawnnak hrom a duh caah Eden dum ah a chiah ṭhan i hodah uk a fial minung nan uk lai minung nih cu vul ei bak cu nan uk lai ti a ti i cu sual Eden dum ah sual a luh hlan ah cun cu vialte ṭhawnnak cu an nei i an uk khawh amah belte sual a luh ni in cu lo maw minung nih a ṭhawnnak a thlau i Pathian nih a ser hnawh chan bik mi kha amah muisam keng ding le vulei bak ah vancung pennak amah bak nih uk ve ding kha sual ruangah a thlau caah a tuah kho ti lo ee ti ka zul lo cucaah Adam nih vulei hi a uk khawh ti lo caah sual nih uk cang kha fiang ti Cucaah cun Adam nih a uk dingmi kha sual ruangah a uk khawh ti lo caah vawlei cu aho nih dah a uk cang? Satan ṭhawnnak nih a uk cang i cu Adam hmasa nih a thlaumi cu kan co ṭhan khawhnak hnga Adam manung Jesuh Khrih cu van sunparnak kaltak in vulei ah a ra hallelujah zei ruangah vancung pennak kha vulei ah dirh ṭhan a timh cucu maw Israel ca lawng ah si lai kha kan holh lai upa lungfim lawng te kan si hi mu asi ahcun Jesuh Khrih cu zei ding ah dah rat vulei sual pennak chungah a pa Pathian pennak dirh dingah asile Israel mi ca lawng ah maw si hlah e Biakam hlun ah cun Israel mi lawng kha Pathian nih pennak a thlam in a chimh hna a kamh hna a hruai hna amah lawnglawng kha a thimmi miphun an si Israel mi hna nih Pathian pennak thei an tlai ti lo caah atu cu Judah le Jentail um ti loin vailam tahnak ah a on ṭhan cang lai. Hallelujah! Hallelujah! Vancung pennak hi Pathian nih na thih hnu lawngah coter an tim lo. Israel mi ca lo ah pek a tim lo. A zummi vialte nih vancung pennak kan luh khawh nakhnga van sunparnak kaltak in vawlei ah a ra. Chun cawnnak um lo caah kan fian khawhnak kha kan peh ta lai. Ka zul u, vancung cu kan dihlak in vancung cu a piangtharmi nih kan thih hnuah kan co dingmi a si. Vancung cu dai a piangtharmi nih kan thih hnuah kan co dingmi vancung pennak te vulei ah kan nun chung bak ah kan co lai. Hallelujah! Cucaah Jesuh nih a ti, na pennak tlung cang ko seh tiah thla nan cam lai ti. Na pumpak zongah tlung hram seh. Na innchungkhar zongah tlung hram seh. Kan Khrihfabu zongah tlung hram seh. Cucu vawlei ah a rat chan si. Cucaah vancung pennak cu khoika ah dah um? Amah Jesuh cu vancung pennak tawhfung a neitu si i Amah Jesuh Khrih nih vancung pennak kong a chim lai bak ah lam a sial piaktu cu tipil petu Johan a si. Cucaah Johan nih zei a ti? A sangmi vialte chil dih cang u. A kawi tukmi nan lungthin vialte din dih cang u. A bingbomi zong kha thlem dih cang u law rual tein lam i sial cang u. Vancung pennak a nai cang. Zei ruangah Jesuh ra cang lai? A lam sial piak cu. A sine ah cun an ti. Johan nih tipil a peknak khuaruahhar a tuah an va kal le Messiah a ra lai ti an timi cu na si maw an ti le zei a ti ti ahcun Messiah cu chim hlah u ti keimah he a ra dingmi tahchunh cun zeiti a keden hri phoih ding hmanh ah kai tlak lo e. Johan nih hodah cawisan? Jesuh. Jesuh nih zeiti vancung pennak chungah cun a ka cawisangmi paoh ka cawisan ve hna lai. Cucaah Jesuh nih zeitluk in dah Johan a cawisan? Nu hrinmi vialte lakah tipil petu Johan hi a ngan bik. Amah belte ti nu nih hrinmi a si ve caah ti vancung pennak chungah cun thlarau hrinmi lawng an luh lai caah nu hrinnak i a ngan bikmi tipil petu Johan man hi vancung pennak chung mi he tahchun cun a hme bik si ti. Cu tiang in a fian lo ahcun ka thei ve ti lo. Pung hne ṭakua le van tiok ṭha ti hoi ṭung lo lo mu. Khak lan lai. Cucaah Jesuh nih vancung pennak kha tipil a in bakin ni 40 le zan 40 rawl a ul i thlarau in a khat i Mathai dal linak ah dal nganak in zeidah chim colh? Mi chambau ka si ti aa hngalmi cu lunglawmmi nan va si dah. Vancung ti ma? Vancung pennak cu nanmah ta a si. Jesuh nih vancung kong chim bal lo. Zeidah chim? Vancung pennak kong te. Nai ah pennak kong zarh hnih ka chim le kan hawipa pakhat pa pa tor si ve mi nih sia peng an ti le hawi ti le sia peng zong pennak kong chim hram ai thok an ti le pennak kong cu man a chim ve a ka ti. Aw ka ti le pennak kong hna chim cu a a ti. Nang hi te zei kong hme na chim ka ti. Bible cai ṭha tein zoh. Pennak kong lawng tein a khat lai. Jesuh nih zeidah a chim? Vancung pennak. Cu hnu ah Pentecost ni ah thlarau in rak ka hngak u law thlarau kan pek hna lai i Jerusalem in Judean Samarian vulei cung kil ah vancung pennak thawngṭha nan chim lai. Peter nih zeidah a chim? Vancung pennak thawngṭha. Stephen nih zeidah a chim? Pennak thawngṭha. Paul nih zeidah a chim? Pennak thawngṭha. A ka hal caah ka hal ve le nang hi te zei kong hme na chim ka ti le khamhnak thawngṭha a ti le. Zei cu dah ai dang? Ka van zoh lai mu. Khamnak thawngṭha cu kan khamh kan si ahcun a za. Si ko lo maw? Kan thi tikah zei? Van kan kai lai ti kha si le. Cucaah cun kan pianthar paoh ahcun zeidah kan ruah? Kan za ngai cang i pennak ahcun zat um lo. Cu tu ca chim ka duhmi si. Kha fiang thiam lai tiah ka ruah i lan colh ko si law. Cu vancung pennak cu pakhatnak a luhnak tawhfung kan van chim ta lai. Cu vancung pennak cu Farasi mi hna nih zei in dah luh an rak i tim tiah cun tuahsernak in tuahsernak in luh an i tim i an tuahser ciammam i vancung pennak luhnak ding hi tuahsernak an ruah caah Jesuh kha zei bia dah an hal? Vancung pennak ka luh khawh nakhnga zeidah ka tuah lai tiah phungbia thiam pa nih ai hal sual kho. Zeiti vancung pennak ka luhnak dah zeiti zeidah ka tuah lai, zeidah luh ai tim? Tuahnak in tuahsernak in luh ai tim caah a biahal hrimhrim kha a palh. Cucaah Jesuh nih aw tuahnak in maw luh nai tim ti? Tuahnak i luh nai tim ahcun na tuah ding te kan chim ko lai ti. Nawlbia vialte cu va zul ko ca. Ka ngakchiat tein ka zulh cang ti. Zul hnga maw? Mi thil va hngar hlah, hngar ve hnga maw? Hngar tuk ee. Mi hmai ah thiam co a van i duh i zeiti? Ka ngakchiat tein Oh, na tuah thlu viar ti pakhat te nai bau ti. Luh khawh ding ahcun pakhat te nai bau ri na ngaihchia vialte va zuar law sifak va ṭhen a cel maw? Tuahnak i luh ai ti mi paoh cu an i chol le an kir lengmang. Vancung pennak luhnak tawhfung hi tuahsernak si lo. Mi chambau ka si ti a hngalmi cu lunglawmmi nan va si dah. Hallelujah! Cucaah cun vancung pennak kha tuahnak bak in luh an i tim le Israel mi nih zeitindah lu an i timh hoi? Abraham tefa kan si caah a lulu in kan lut colh lai ti an i ruah sual le tipil petu Johan nih mi hrokhrawl le mi depde hna ho nih kan hlen hna ti. Pathian thinhunnak biaceihnak cu aho nih nan luat lai tiah rak in cawnpiak hna ti. Abraham tefa kan si ruangah a lulu in vancung pennak kan lut lai tiah man nan ruah ti. Pathian nih a duh ahcun hi lungtakep hmanh hi Abraham tefa thlen khawh ti. Acu nan ra Abraham tefa nan si cu nan vai uah ti. Abraham tefa si ruang zongah luh a si lo. Nawlbia zulh ruang zongah luh a si lo. Zulhnak thawngin luh an i timh caah Jesuh nih an zulh ding a cawnpiak a chimh ciammam hna i mirum mi hna vancung pennak luhnak cun kal ok thim ka lu a fawi a cawnpiak ciammam hna an hnabei a dong tuk zei an ti aho me lut kho la an ti an kir dih ti. An hnabei a dong tuk zei an ti cuti si ahcun vancung pennak cu aho me lut kho la an ti le an kir tak dih le Jesuh nih a zultu pawl hniksak hna le nan kir ve la lo maw ti. Nan nih zong kir ve ko ca nan lu khawh hlei ṭung lai lo ti. Nan ka zul zong ah zei nan lut kho hlei lo kir ko u ca a ti le Peter nih Bawipa kan kir lai lo. Vancung pennak nunnak zungzal nunnak timi cu nangmah sinah um ko e. Cu hnu ah cun dawh Jesuh nih Peter sinah a tawh kan pek lai ti cu. Pathian min rak si ko seh. Jesuh nih Nicodemus sinah zei a ti? Mi zeihmanh hrin ṭhan a si lo ahcun vancung pennak zeiti lut si lo a hmu kho lai lo. Khat khat kan i pal cu lu le mu dawh kan i pal cu a voi khatnak cu zei mu ṭha tein rel Bible ca hi mi zeihmanh hrin ṭhan a si lo ahcun he will not see the kingdom of God a hmu lai lo a ti. Nicodemus a ka ruah har tuk i zeitindah patlingpi nih silama nupa chungah lut riangmang in Hrin ṭhan cu si khawh lai e ti le Jesuh nih a voihnihnak ah biatak kan chim. Mi zeihmanh ti le thlarau in hrin ṭhan a si lo ahcun vancung pennak chungah a lut kho lai lo. Hmuh khawhnak cu zei? Hrin ṭhan. Luh khawhnak cu zei? Ti le thlarau in hrin ṭhan. A voikhatnak ah ti le thlarau ai tel lo. Kha tin ka chim lai kan caan a tawi a tawi te chungah van fian kho van zuam lai hi. Adam ah sual i hrinmi kan si caah mi kan dihlak hi hrin ṭhan kan si lo ahcun kan dihlak nih ahohmanh nih vancung pennak kan hmu kho lai lo. Cucaah Adam i sual i hrinmi vialte vailam ah a khenh chih. A phum i Jesuh Khrih thawhṭhannak ah mi vialte hi a kan hrin ṭhan cang. Oh, fiang hnga maw? A zummi lawng hrin ṭhan si ti lo. Ahodah hrin ṭhan? Mi vialte hi Jesuh nih a kan hrin ṭhan cang. Khawika ah pa lungthin ah. Zei ruangah a zummi ca lawngah thi lo te, ho ca dah thi? Mi vialte caah. Mi vialte caah thi i mi vialte sual a thianter i mi, mi vialte sual a ngaihthiam i van Adam i hrinmi a khenh chih i mi vialte a kan hrin ṭhan cang caah mi vialte nih vancung pennak hmuh khawh a si cang. Khoika ri in vailamtah ri in. Judah ai sain ti lo, Zentail ai sain lo, kan dihlak in hmuh khawh a si, luh khawh a si rih lo. Ho dah lut kho lai? Ti le thlarau in. Cu tiang ka chim ahcun Bible ca a rel chap ve mi nih cun nan theih lai. Na va rel ti lem lo ah kha a chim lio ah kha cun ka theih pah bantuk na thin na vai vuan ṭhan te ko lai. Cucaah tutan cu back to the Bible ka ti lengmang mi si cu. Bible ca kiru. Thessalonian khua le Berean khua an i dannak kan chim hna lai. Hihi an khua hi Bible geography kan zoh tikah meng 50 le meng 60 hrawng ai hlat ti cu mu. An te cu. Zeidah an i dan? Berea khuami hna cu thawngṭha bia kha an ngaih tikah Bible ca ning Pathian bia a si maw si lo ti kha an zoh i an check hlat i cathiang kha ṭha tein an zoh ti. Cucaah Berea khua i thluachuah an hmu tuk ti cu. An ṭhangcho tuk i thlarau ah nutling patling tam tuk an chuak ti si. Thessalonian khua cu zei? Mi chimmi paoh an kaan an len ngei. Inn an zoh ṭhan ti ma? Bible ca an kau ma? Cucaah cun meng 50 tluk lawng i ai hlatmi khua ah khan thluachuah an hmuh ning ai dang tuk ti cu. Cu vial chim ahcun za ko. Kha. Cucaah cun kan dihlak in pa lungthin ah hrin ṭhan kan si hnu ah vancung pennak cu hmuh khawh a si. Lut kho ding cun ti le thlarau in hrin ṭhan a hau i ti le thlarau i hrin ṭhan ding cun tipil petu Johan nih zei a ti? Repent! The kingdom of God is near. Zeiti nan sual i ngaihchih u a si ahcun Farasi nih zeidah na ngaihchih lai? Thil an fir ma? Fir ma? Fir hlah. Thil ṭhan tuah tuk. Tuahnak in luh khawh a si lo ca zei. I ngaihchih cang u ti cu nan hmu ning i thleng u. Repent ti cu mirang holh cun ṭhan ti si. Na kal cuahmah lio ah ti na kal ah ṭhan ti cu zei? I let tinak si. Cucaah vancung pennak lut kho ding cun tuahsernak kha ngol u law zumhnak in cohlang u. Pathian mi thar ko seh. Cucaah cun vancung pennak lut kho ding cun Jesuh thihnak ah ka thi i a phumnak ah phum in ka um i a thawhṭhannak ah nunnak thar in ka nung i Pa thinlung ah ka sual cia vialte a ṭawl caah ka tuah khawhmi pakhat hmanh um lo. Thlarau ah mi chambau ka si. Jesuh na tuah cia kai rin tiah a cohlangmi lawnglawng vancung pennak chungah an lut lai. Pathian min rak si ko seh. Kha cucu dawh ti le thlarau rin ṭha kan ti cu. Kha repent timi na fian khawh nak hnga mu. I mer u ti si cu. Farasi mi hna hi vancung pennak a pawng te an um. Khoika an um? A pawng te ah khoika a ramri bak ah. An lut maw? Lut hlah. Khoika tiang dah an phak? A ri. Zei ruangah dah an luh khawh lo? Si lo maw? An i mer lo. Simi fiang thiam maw? Hi tiang i pung hne takuan chim nan hau la. Khoi, ban chim ta si pung hne takuan. Patling. Kut kar hama kha man dir ta. Inn leng lei khi va hoi. Kha a chung na lut deuh vak a ri bak khan hei chuak nik. Oh kha khoi ka na dir a ri bak ah hika hi vancung pennak siseh law Farasi mi nak khoi ka dan dir a ri ah zia lu lo an i mer lo tuahsernak in ka lei khin kal an tim. Repent ti cu zei? Ṭhan. I mer u ti si. Amah Jesuh ah khan kha patling khe dir khi mu. Ka le ka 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 le kha zoh ko. Ka le van zoh ti na zoh te lai. Kha khan dir ti a ri si. Jesuh nih zei a ti? Nunnak hmu duh ah Farasi mi hna kha mu. Minung pakhat thlarau tal kan khamh hnga maw tiah rili ral tiang nan kal i Cathiang chungah nunnak hmu duh ah he tiah nan kawl nan kau. Nunnak hmu duh taktak ah ka sinah pakhat man nan i mer lo i nan rat lo caah nan tuahsernak hi a lak a si ti kha thei ma ka u cu khi a thei ma a thei ma a thei ma ya thei lo a hmu kho fawn lo cu te kha van i mer. A theih cu khi khi chim ngai tuk cu khi au len hau ma ka khut te hman in zai kha kir kha kir ko cu kir ka va thu cu ruangah zeidah a hau hmuh na hmuh ning a hmaan hau. Vancung pennak na van lu bak hin zei nih dah an cawnpiak lai? Lo maw? Cawnpiaktu Thiang Thlarau kan pek hna lai ti. Lu lawng zong a za hoi lo cu Bible ca hi. Jesuh nih zei a ti ti ahcun kha vancung pennak a lutmi hna nunzia kan chim hna lai. Ka zo lo hi nawlbia hi a zul i midang zong zul ding i a cawnpiakmi hna cu vancung pennak ah mingan bik a si lai i nawlbia kha a zul lo i midang zong zul lo ding i a cawnpiakmi hna cu vancung pennak ah a hme bik a si lai. Lu lawng za maw? Cu vancung pennak chungah cun zeidah um rih lai? Mi hme le mi ngan. Ahodah ngan lai? Thlarau nih a pekmi hna nawlbia a hme bik zong a zulmi. Pathian min thangṭhat si ko seh. Na hmuh ning a hmaan cang ahcun zei si lo maw? Patling kha ka le van zoh cang ahcun si lo maw? Ka kut te ra ka ti le zei? Dir ka ti le a dir. Zei tluk in dah chim a ngai. Cucaah Jesuh nih zei a ti? Cawnpiaktu thlarau nan chungah ka khumh lai. Thlarau thar kan pek hna lai. An sual le palnak vialte ngaihthiam cang hna lai i thlarau thar ka khum lai i lungthin thar ka pek hna lai i cu ni a phak tik ahcun ahohmanh nih Pathian kha ṭih tuah tiah an i cawnpiak a hau ti lai lo. Zei ruangah na chungah cawnpiaktu thlarau a chiah lai. Pathian min thangṭhat si ko seh. Kha. Cucaah vancung pennak chung zongah hin mihme le mingan an um rih lai. Cucaah zeidah an tuah ti ahcun zultu hna nih vancung pennak chungah a ngan bik si an duh tuk i an i cu peng. Jesuh kha ana nei duh don zul ve cu. Ani siangpahrang salai kan nih kha vuanci. Cucaah ahodah a ngan bik lai ti an i el lengmang le keimah an ti. Pakhat nih keimah ti. Jeim le Johan le bang cu anu nih halpiak hna cu aw. Bawipa zeiti? Na pennak na dir tikah ka fale pahnih hi ni ah ṭha bik pe hna la pakhat deuh hi na ke lei bak ah pakhat deuh hi na vorh lei bak ah. Jesuh nih zeiti? Nan halmi hi nan hngal lo ee. Pu Hrang Nawl nih ka zahpi lo ti ṭialmi ah khan Johan nu i a van halpiak hna lio ah Peter i Johan nu a met ning hi khuaruahhar si ti. Peter nih a vorh lei cu ahodah dah chia ve? Keimah ta bak a ti ve mi si cu. Anmah le anmah khan i el lengmang ve cu. An i el tam tuk chan a buai thlak amah hal sin ti. Jesuh bak kha. Ahodah a kan nganter cem te hnga amah hal law sin ti le an hal ko. Jesuh ti le hawi ti le num lo khara bia khan i el tuk cang le na ka hung kan chim an ti. Na pennak na dir tikah hin ahodah kanmah lakah a ngan bik lai an i ti sual le aw cu man an buai ti. Ngakchia te pakhat kha lak i mi zei hmanh hi bantukin nan i thlen lo ahcun ha thlen dawh hau cu thlen. Cu hnu ah zei a ti rih? Vancung pennak nunzia cu kan chimh hna ti. Bawi si a duhmi nih cun sal nun ai lak hmasa lai. Hallelujah! Sal nun a cawngmi cu bawi an si lai. Ṭhutden sang ai cu tukmi cu ṭhumh an si lai. Van an kai lai lo ti lo cu zai. Ṭhumh an si lai le zai. Ai tangdormi tu kha a cungah an kai lai. Na zum ning si lai lo, kan i bing kan i bing tilet viar te lai. Evangelist paoh an ngan lai tiah ruat hlah u. Cucaah cun James labang nih cun zeiti cawnpiaktu si kha duh tuk hlah u ti. Zei ruangah a hmaan lo i kan cawnpiak sualmi lai si lo ma? Bia ceih kan si lai ti cu. Cucaah cun dawh hi nawlbia hi a hme bik zong a zul i midang zong zul dingah a cawnpiakmi cu vancung pennak ah a ngan lai. Pathian min thar si ko seh. Cucaah Jesuh nih zei a ti tiah cun Paul nih Korin chungah ka zul law vancung pennak cu bia le holh ah um lo ṭhawnnak a si. Kha Paul nih zeiti vancung pennak cu bia le holh doctrine i elnak um lo ti. Khoika dah um ti? Ṭhawnnak a si. Cucaah cu vancung pennak cu Jesuh nih zeidah a tahchunh ṭhan tiah cun Matthai cu vancung pennak lawng te si mu. Tahchunhnak vialte kha an ṭam ci ti bantuk a tahchunhmi ah tuzan ah pakhat te van langhter ka duhmi cu vancung pennak cu thilnu bantuk a si. Thilnu hme te nih khan changvut a hlawm ning pi bak khan cu changvut chungah thilnu te cu an pei ahcun a changvut ning pi khan a thawhter dih uk dih ti a hmete nih salam a nganpi kha uk dih bantuk in vancung pennak cu mitin hmuh khawh a si lo, tongh khawh a si lo, na chungah chia. Hallelujah. Amah belte cu pennak chungah na nun ahcun a chiahnak na taksa dihlak kha cu na chung i ummi nih cun a uk dih lai i a thlen dih lai. Pathian min rak si ko seh. Kan mit zong a thlen lai. A zoh duh tawnmi si lo maw? Thil dang zoh ding na thlen lai. Na kut zong uk seh. Na hmurka zong uk seh. Biakinn chung lawng ah in uk hlah seh. Tuchun ah ka chim kha. Hmuh khawhmi biakinn ah Pathian um ti lo. A min chiahnak kanmah kan si cang caah fiang tein hngalh khawh si seh law vulei dihlak biakinn a si. Nai fial ahcun zei khoika na phak zongah biakinn chung na nunzia le na khualtlawn nunzia i dang ti lai lo ee. Pa Mawng nih chim ka ti kha. Pa Mawng voksa si lomi ei sup sabah zeidah na duh bik an ti le ṭhang ia. Zia a ti le ṭhang hi a cu mui lak zong ah thlum ti. A thli te ei zong ah thlum ti. Ṭha tuk eh. Voi khat lamang cu ek ek pa in ka ei le a thlum ṭhiam ṭhiam ti. Ṭhang ia cu mui lak zong ah thlum. A thli te zong ah thlum. Cu vancung pennak nun na nei i na pennak tlung cang ko seh tiah thla na cam i vulei ah nangmah bak ah Pathian pennak a tlun ahcun mui lak zongah na zia a thlum lai. Hallelujah! A thli te zongah a thlum lai. A thli te lo zongah a thlum lai. Kan nih cu mui lak zia le zei si lo maw? Ceu zia pei kan dan tuk rih cu. Pathian ca mui a um lo. David nih zei a ti? Maw Pathian, na caah cun mui zong hi um lo ee. A thli te zong a um lo. Na hmai ah khoika dah kai thuh khawh lai? Rili ton e va kal ding lo. Nangmah na um. Seol ah va kal ding lo. Cuka cun nangmah na um ṭhiamṭhiam. Cucaah cun zei ka tuahmi kip hi keimah ca lawngah a thli tiah ka rak rual na ca cun zei ti a thli a um lo i a lang dih e. Nang cu biakinn chung lawngah pei na zia nai rem ri cu. Biakinn chung na zia le lenglei na zia pei na fian rih lo cu. Fiang tein hngalh khawh siseh law vulei dihlak hi biakinn a si ee. Na pennak tlung cang ko seh tiah thla nan cam lai. Na pumpak nun ah Pathian pennak tlung hram seh. Na chungkhar ah Pathian pennak tlung hram seh. Na Khrihfabu ah Pathian pennak tlung hram seh. Hallelujah. Na fale chung zong ah Pathian pennak tlung hram seh. Bia le holh a si lo. Na fa zu ding hlah tiah na cawnpiak lengmang mi hi san a tlai lo. Pathian pennak a co lo ahcun na duh piak deuhdeuh lai, na chimhrim deuhdeuh lai, pennak nun nei lo ahcun zei tam deuh na chim deuh paoh ah a buarmi a tam deuhdeuh lai, na ing a puang lai. Donghnak ah nan nih ram le bang ahcun kum 19 kum hlei nan si cun zei an duhnak paoh an vak lai. Cucaah i chimhhrin nih minung nun hi a serthiam tawk a um. An nun a thleng kho lo. Minung nun a thlengtu cu hmuh khawh ṭung lomi, tongh khawh ṭung lomi, an ṭam ci hmanh a ngaw lomi te khi. Hmuh khawh lomi lakah cun zei an ṭam ci cu a ngan tuk rih ta. Hmuh khawh a si ṭung lo i kan chungah a nungmi Pathian pennak nih khin na fapa cung zongah tlung hram seh, na vapa cung zongah tlung hram seh, na nupi cung zongah tlung hram seh. Hallelujah! Cucu a tlun khawh nakhnga thla cam uh ti. A tawhfung cu zeidah si? Mi chambau kan si ti i hngalh hi si. Ka zolo Jesuh nih Peter vancung pennak tawh cu kan pek vulei ah na hrenmi cu hren a si lai i na onmi cu on a si lai. Peter a pek. Peter lawng nih nei ti lo. Pentecost ni ah Thiang Thlarau in a ra i Khrih Thlarau a neimi paoh hi vancung pennak tawh neitu kan si. Tawh timi cu Mirang in keys ti si. S nan ṭheh lai ka ti kha mu. Mirang holh cu. Kan nih Laimi cu khoika thlan ah kal lai ti US US um lo US. Tak si cu zei in thlan a rat ti bat. Zei bat me um. Zei thlan rat bas ti lai cu. Khi si lo K E Y S. Zei rua dah S ai tel? Tawhfung pakhat lawng si lo. Taw vialte si. Thin tawimi mernak zong ai tel. Nuar hmang tukmi van mernak zong ai tel. A si fak tukmi ca zei van rumnak khi zong ai tel. Ma CD khi zong a ṭheh chih. BMW zong. Na man thiam lo belte cun zei na khiah la. Capo si lo cu tawhfung a si. Thil sunglawi kan chiahnak paohpaoh cu tawh kan hrenh dih. Sakalama thil firmi zong nih a chung i thil la kho ding cun pakhatnak zeidah non hau? Inn ka tawh an un ta hau. Cu tawh on lo cun a chung thilri an la kho lo. An lut rih lai i na thil ṭha cu khoi na chia rih lai? Thingkuang chungah. Cu thingkuang chung i a ummi tawh cu thilri kan timi vialte thluachuah cu van la kho ding cun zei tawh dah nei rih hau? Thingkuang tawh. A fiang maw? Inn ka tawh lawng nih thingkuang chung chiami tawh thil a la kho lo. Cucaah Jesuh nih zeiti vancung pennak cu lungvar bantuk a si. Hallelujah! Thumi a si. Zapi ca a si lo. Thumi si. A tawh a hngalmi lawng nih lak khawh si. Vancung pennak zeiti biathli a ti rih cu. Vancung pennak biathli cu midang ca cu thuh kan si ti. Nannih cu kan pek hna ti. Biathli cu zapi nih theih khawh si ṭung lo. Si lo maw? A thei phun te pei nan um cu. A ho bia duh tuk pawl nan theih ve cu. Biathli thei kho mi cu zei? Zei bia dah ka theih la tiah kawl lengmang mi. A leng lengmang mi. Tukar hrawng biathli na theih mi maw hei ti phun i vak lengmang. Thil suk ding mi khat ṭhup i cia. Inn pawng i va len ta. Mi kong va cei i van lap a he thil suk ding ka chia na van ti. A lawi rua la ti poi lo thazaang a si law law te ko seh hei ti phun. Mi kong cei tha. Min pawl kha biathli an thei kho taktak. Australia phak hlan ah hin aw hei ti phun phai kha. Malaysia zong ah cu bantuk cu rak si hei ti pawl an thei kho. Vancung pennak cu biathli a si pinah thumi ro thil a si. Sui lungvar. Cucaah a hmu cangmi nih cun zeiti? An neimi thil vialte kha an zuar dih. Zeidah na en duh ti? Lo chung i an thumi te kha an hngalh caah thil dang vialte kha an zuar dih i cu lungvar umnak te cu an cawk i Pathian mi thang ko seh. Pennak biathli na pem ahcun na tlaihchan pengmi thil hi zeihmanh a si lo ti na theih lai. Pakhat na lai tin dingmi cu zei? Sui lungvar ka co ve nak hnga na ti lai. Na tlaihchanmi thil vialte na kaltak lai. Cu lungvar cu na fuh lai. Cu tikah cun zei na cang lai? Cu pennak chungah cun ka zul aw, pennak chungah cun ṭhawnnak a si caah khuachia an ṭhawl lai i mizaw zong an dam lai i Hallelujah! Cu pennak chungah cun zeiti? Khuachia zong an ṭhawl lai, mizaw zong an dam lai, ningṭi phannak zong um ti lai lo i si lo maw? Hnangam tein khua an sa lai. Na hmailei kong ah ṭih ding a um lo. Minung nih zeidah hngalh kan duh cem? Future. Tuhnu kum 20 ah zeidah ka lawh te hnga? Ka tong te hnga maw tong te lo? Aw ti phun rumro lawng ah ruah hau ve cu minung sinak cu. Ton lo ding zong cu phan um ngai ve cu mu. Tuhnu kum ra ka fale zeidah an lawh hnga si lo ma? Malaysia hrawng lamang cu tutan buai cem mi cu Aung San Suu Kyi hong bawi sual ah cu ram thumnak kan kan lal lo ve sual la maw ti le thui zaang fak taktak an si. Pennak chung lu lo ahcun zei pianthar lawng a za lo, zei dah tam tuk phan dingmi a tam tuk. Amah belte cu pennak chungah ummi a um cangmi nih cun zan zan ah ka chim Pathian kha kawl si ti loin vancung pennak chungah cun Pathian he umṭi si le amah kan kawl ti lo le a duhnak tu kawl uh ti a ram le a pennak zeidah tuah hna seh a kan duh timi kha kawl hmasa u law zeizong vialte cu chap chih nan si ko lai chap chih nan si lai zei hi me kan tuah kho si lo maw Jesuh nih zei ti thaizing kong ah nan lungre thei hlah u thaizing nih a zatawk te hin a chuahpimi harnak a um cia ve ti cu pawl hna cu zeidah kan din lai zeidah kan ei lai zeidah kan i hruk lai zeidah kan i ei lai te nan lungre thei hlah u aho pawl lungre thei ding si ti zum lotu pawl nih an lungre an i theihpi dingmi si ti keimah hi ka zum u ti van i a zuangmi va hman khi zoh ca pithlung pakhat man nan pa nawl loin vawlei ah tlak ṭung lo ti pennak nun ka pemh hnu cun a sawsawh ah ka zaw lai lo ti ka fiang ka nolh lai ka zaw kho lo ka ti lo a sawsawh hin ka zaw lai lo ka zawt zong nih man a nei lai ka zawtnak zong in Pathian nih biathli a ka ruah lai Tette khan ding pakhat khat maw midang ca thazaang laknak maw sermon thar maw pakhat tal ka zawt lio zong na ka pek la le cu hnu cun ka dam te lai ti dok ai fiang cu ka zaw kho lo ka ti lo a sawsawh in ka zaw lai lo kai cu ka zawt ve ahcun a sawsawh in ka dam zong ka zum lo Pathian nih a biathli pakhat tal he a ka cawnpiak lai i testimony thar he tette khan ding thar he thlarau biathli thar he kan dam lai. Hallelujah. Va le zuangmi vate man khi zoh u. Nan sam fangfang khan man nan nahter in nan ranter kho lo ti. Ka sam hi ngakchia ten par ve ko. Kai kai buaipi tuk cang tu hi. Anak mi ka thu tlawmpal ah a ṭhang a par ve mi la khan a ṭial. Kan nu nih ee upeng sampar mi cu anak mi nakin a sen mi ṭha ti. E si maw ti le coffee zong ka thu ko ne ka ti le ka van thu ka van thu le sen deuh vak hoi kho. A rem lo mi an tam tuk. Saya peng hi Malaysia pa tor a ṭuan a ler taktak a sam sen ti si hoi. Ye mi tlu nak ding sinak sa cun ka ti le kha si hoi. Ka sam sam fang khat man ka na terin ka ranter khawh lo lio ah nan sam phang phang khat zong a rel dih tu hi nan Pathian a si. Hallelujah! Cucu dawh ka pa ka hei timi si cu. Cucu dawh ka thangṭhatmi si cu. Cucu dawh a min ah a ṭhawngmi Pathian a si cu. Cucaah cun a pennak kha na kawl hmasa ahcun biakinn a khaan thumnak ah ṭhawnnak in a lang tawn. Pathian biakam kuang a khaan thumnak ah ṭhawnnak in ai lang tawn. Na chung thlarau ah pennak nun na pem ahcun ṭhawnnak na nei lai. Ṭhawnnak ka ti tikah khuachia va ṭhawl thluahmah zong a si lo. Zei ti ahcun tei khawhnak nun. Zei ruangah dah kan ram kan rawh? Miracle kan uar tuk. Ha. Caceu zong kan chimh cang kha. Miracle uar tuk hi Satan hlennak si. YouTube ah nan zoh lai i khuaruahhar tam tuk nan hmuh lai. Si ve duh sual hlah u. Pathian nih a ka au maw ti thei. Satan nih mi zeidah fawi cem in a hlen hna? Ṭhawnnak power a uar tukmi le thluachuah a uar tukmi. Nikum ah Melbourne ah ka kal i pakhat te ka chimmi cu Melbourne mino pawl nih Teddy Joshua an timi cu Africa damnak neimi cu ho kan ti me an uar tuk ti si kan va kal lai i an ti ti si kan vai tongter lai i a ṭhawnnak kha kanmah chungah um ve lai i mi kan tong paoh ah an tlu ve lai an ti kal an i ti me he na fawi tuk. Pathian nih herh a ti ahcun nangmah hmangin mi dam seh ti a duh ahcun amah tong a hau lo, ṭhawnnak an pe khotu Pathian si. Mang in a kan cawnpiak khawh tluk te hin mang zong a hau lo, Bible ca um. Hallelujah. A duhnak le a pennak kha kawl, ṭhawnnak an khat ko lai. Kan sampang vang kha man kan rel kho lo lio ah a rel dihtu Pathian si. Ka hawipa nih saya peng na chimmi hi ka ngaih le ka zumhnak ṭhawng tuk ve cang te le ziah ka ti le zeihmanh ka rak tuah kho lo me hi. Bible ca a ka fialmi ka tuah khawhmi pakhat hmanh ka thei lo. Ka tuah khawhmi te pakhat um ti le zei ka ti le van i a zuangmi va khi zoh u ti ka zoh khawh ti. Bible ca nih ka fialmi ka tuah khawhmi cu van i a zuangmi va te hi zoh u ti te khi si le hi te tal hi tuah ning ka ti le ka zoh peng ti. Si lo maw? Cu ceu cu pei kan tuah khawh ko cu. Cu nan hei zohmi hmanh zei ti? Nan pa nawl loin vawlei ah pithlung pakhat hmanh an tla lo ee. Cu na pemh hnu cun thil ṭha tuah hi i zuam zong si lo, i zuam lo zong si lo, a khi theih hau. Vancung pennak cu zei? Khi. Thintawimi komh zong na thiam lai. Biatak si cu. Uico hmanh an khi theih hau cu. Silo maw? An bo ve na va bo thul ve hna cun zei an in nam colh la. An in bo mana khan a khi theih hau cu. Kei uico khi ka theih cu. An ka bo ah khin min hmai pan dan kai um ter le. Ka van ti hna le sau kan bo duh lo. An mei te hin mer than le. Thil i an ma le an khi te um cu. Nang cu na nupi khi man na thei lo cu. Si ma? Na vapa khi man na thei rih lo cu. Ziah a cung pennak tawhfung cu a kiak mi te lo pei nei cu. A khi theih hau. Kan fale man si lo ma? Zeidah hau? An khi theih hau. Cucaah cun Paul nih zei a ti? Mi he bia vai el u ti lo. Timote sinah zeidah a ca? Hlawknak a chuahpi lo dingmi bia-elnak kha hrial. Cucaah Paul nih zei a ti? A si khawh ahcun nanmah tu kha mizapi he i rem khawh kha i zuam u. Na doctrine te na hei neihmi te lawng cu nai thlei lai. A bi tuk lo maw? Ramri pei na tuah cu. Ka pom ning i pom ve lo ahcun. Si lo maw? Ka ti ning i ti lo ahcun. A bi tuk ee. Na timi chung i ai tlum ve dingmi cu dei an tlawm tuk lai cu te. Cucaah cun doctrine hi a ṭha dih. Baptist doctrine zong a ṭha, UPC doctrine zong a ṭha, CJC doctrine zong a ṭha. Aho caah? Mah le bu cio caah. UPC doctrine aho caah dah ṭhat bik? UPC caah. Baptist doctrine aho caah dah ṭhat bik? Baptist caah. Gospel doctrine aho caah dah ṭhat bik? Gospel caah. Pakhat tal he tlamtling ma? Tling hlah. Ahohmanh kan tlamtling lo. A tlingmi cu Jesuh Khrih si. Hallelujah! Cucu na pem tikah na chungah a nungmi Khrih ṭhawnnak nih na taksa dihlak hi uk dih seh law na hmurka zong uk seh. Thil nu hme te nih cun changvut kha a ning pin uk bantukin na pennak tlung cang ko seh tiah thla cam u ti. Nan chung i a nungmi Khrih Thlarau nih in pen hna seh law, in uk hna seh law, na dihlak in an uk hnu ah si lo maw? Zeidah na tuah khawh lai? Thil ṭha tuah zuam a hau lo. A lungput an neihter lai. Donghnak bik ah pray and worship a rem bak lo min um. worship lawng te duhmi an um i kanmah lawng kan buai lo. Vulei pi buai cang. Worship war an ti mu. Thangṭhatnak ral ti si. Mino le upa an i rem kho bak ti lo. Laitlang lei kan pa le pawl le bang cu Khrihfa hla sa ok lawng a rak sa pawl mi nih khan pawl an thiam ve lo le an ti hla por pok ti si. An ni ca cun hla por pok. Malaysia ka phak hnu in si che ba praise worship patak ten kan tuah cu. A cheukhat pawl nih an chei bak ve lo le sia peng a fawi bak lo an ti. Zei ruang ah dah a fawi lo? A herh lo ti lungput an neih caah a si. Vancung pennak cu tuah sernak in luh khawh si fawn rih lo ti. Mak ning mu. Cucaah Jesuh nih zei ti tiah cun tuah sernak i luh nan tim ahcun Farasi mi hna nakin nan fel deuh lo cun luh hoi lai lo ti. Zei dah luh ding? Lungput in ti. Hallelujah. Pray and worship worship ah worship cu nan mah ruang he kai kai ba ka buai cang. Pray and worship hi ka tuah awk a si si lo maw? A herh ko ti lungput nei lo na cawn lai te. Si lo maw? Na cawn ahcun na thiam khawh tuk. Pathian thawngin si lo maw? Mino hna nih hla an sakmi prayer worship tete pawl hi ka zoh i voi khat voi nih voi thum an sak ahcun ka sak khawh dih ve ko. Zei ruangah duhnak lungput ka nei cu. A fiang thiam ma? Mino zong nih zei lungput dah hau? A chan an si le prayer worship lawng te kan tuah lai ti lungput na neimi kha a hmaan lomi lungput si cu. Pray and worship in a tui kho tuk te hin Khrihfa hla cauk zongah tui kho la pray worship sak zongah na tui lai. Khrihfa hla cauk sak zongah na tui lai. Nang cu dai ka timi theng ti lo ahcun cucu pei pennak nun ai tlum lomi doctrine ka timi si cu. Doctrine timi khi Khrihfabu an ṭialmi lo khi na ruah nangmah i ramri na khiahmi te kha ngaite ti ahcun Khrihfa hla cauk nih a ṭha tuk te hi tluk bia le hla ṭhami ngai hmanh u Pathian dawtnak cu khuaruahhar ngai a si. Pathian fa misual hmanh hi a kan canter ngai lam lo awk a ṭha lo ti ai fiangmi caah cun an sualnak le palnak vialte ka ngaihthiam cang hna le annih ca ka fa thi zeitluk in dah a ṭhat. Philh khawh lomi ka sualnak nih ka ṭihter ti lai lo si lo maw? Nai fian hnu ahcun zei hla paoh hi a ṭha. Hallelujah! Pennak lungput ahcun zei? Khrihfa hla cauk zong a ṭha, pray and worship zong a ṭha, hallelujah au zong a ṭha, au lo zong a ṭha. Nang cu theng theng lo na ti pengmi te kha dah pennak ah an dawntu lungput si cu. Ka chim lengmang hi tahan kan hawipa pa la bang cu hla sak ah hin a tui kho peng amah te lawng hla sak zong ah a tui peng. Zeitin me nangmah te lawng hla na sak ah hin na tui peng khawh an ti la tui lai me te kei cu a sullam ka ruat ti. A herh si le hlacang kai au pa le a herh si le a karlak ah biahalnak ka tuah ti. Mah te hla hei sak hlacang hei au pa biahalnak tuah cu zeitin hme na sak khawh kan ti le Bawipa thangṭhat in hla ka sa lai ka ti le zei ruangah ka van ti ta ti. Ka tlantu a si caah ka ti ti. Hla in ka sa lai ka ti le zei hla ka van ti le a ka dawtnak hla voi khat lawng in maw zungzal in ka sa lai. Hallelujah, hallelujah. Cunte mi cun tui cu an sakmi bia le hla nih pei an nun a ei cu. Bawipa thangṭhat in hla kan sa lai. Zei ruangah? A kan tlanhtu a si caah hla kan sa lai. Zei hla? A kan dawtnak hla voi khat lawng in maw? A zungzal in vancung zongah vanmi hmanh nih an sak khawh lomi hla a satu ding kan si. Cu nun na pemh tik ahcun na pennak tlung cang ko seh. Vancung ah na duhnak vanmi nih an tuah bangin vulei mi hna nih tuah ve hna seh. Na tuah lai. I zuam tuk zong a hau lo, i zuam lo zong a hau lo. Thlarau bawmhnak thawngin vanmi hna nih Pathian duhnak an tuahmi kha vulei bak ah an tuah ve lai. Thaizan ah ka chim te lai. Kan dihlak sa Bawipa nih thlaw kan chuah piak seh.